No sé si podrán apreciar el ruido. Voy a mover el micrófono para que puedan apreciar el ruido. Ese ruido es de Valero. Entonces acá podemos ver cómo hicimos la prueba ya con la llanta y ya no se escucha el ruido de Valero. Así que ahí está la muestra. Les pongo el antes y el después. No sé si podrán apreciar el ruido. Y espero que te haya gustado este video. No olvides suscribirte, dejar tu like y nos vemos. Hasta el próximo video.